tšekk , tšekk , tšekk , tšekk , tšekk . See läheb sellele Priidule . Tere tulemast tagasi minu kanalile ja tänast videot ma filmin siis pruulide Brigittaga . ja me teeme siis meiki ja ma esitan Brigittale teie esitatud küsimusi . Tavalisi ja siis selliseid anonüümsemaid . Jah, kuigi nagu ma veits vaata olen selle vastu, et nagu üldse seda nagu inimestele nagu võimaldada, et nad saaks nagu nii-öelda anonüümselt küsida asju, siis tegelikult nagu natuke on see, et no, see on umbes ka nagu nende interneti kommentaatoritega vaata, et kui sa julged midagi öelda, siis julge seda oma nimel öelda vaata. Aga tundub, et väga hulluks ei mindud, et sinu puhul minnaks enamasti palju hullemaks. Tegelikult üks mingi see kommentaar oli, mida ma ei ole veel näitanud sulle. Okei. Ma pärast näitan. Tavai. Pidin skriini. Nii. Jaa. Mis on sinu lemmik spordiala? See on väga hea küsimus selles mõttes, et ma olen nii palju teinud nagu sporti läbi terve oma elu. Et neid nagu alasid on üli palju tegelikult. Aga ma ütleks, et nagu praegusel hetkel on ilmselgelt rattasport. Kuigi see pukiga toas treenimine on nagu suht nüritegevus. See tundub nii raske. Ta on nii raske treen selles mõttes, et kui ma nagu võrdlen mis tahes nagu alaga, mis ma olen enne teinud, siis ma ütleks, et sõike ratas on nagu raske. Ta on nagu see kestvusala. Ta on lihtsalt nagu, noh ongi, kuna ta on kestvusala, siis sa pead seda hästi palju tegema. Ja hästi pikalt. Ja siis see võib nagu üle visata. Aga tegelikult mulle nagu, noh, kui ma mõtlen nagu, et mis on see nagu spordiala, kuigi ma ei mõtle sellest kui spordialast, mis mulle veel meeldib, on ju purjetamine. Noh, see on nagu lapsest sa, et te oled purjetanud, vaata, iga suvi. Aga kuna see on ainult suvel, see on nagu nii hooajaline asi, vaata. Ja kuna viimastel aastat on, noh, ma olin mingi rase ja siis ma olin eriti väikse tita, aga enne eelmisel suvel mul ei täiesti nagu peaaegu, et vast sündinud laps on ju, siis mul ei olnud nagu väga seda võimalust sellega tegeleda, aga kindlasti nagu siin nüüd lähitulevikus plaanime nagu Priiduga koos selle nagu pikkida appi. Ehk siis jah, ratas ja, aga mulle meeldib gym ka nagu näiteks, et minu arust asjad peavad vahelduma ja kui sa nagu ühte asja kogu aega ainult teed, siis tegelikult viskab suht üle. Noh, tegelikult on nagu gymiga näge see, et nagu sa võtad mingi eesmärgi vaata. Et noh, näiteks ma tahan oma, ma ei tea, peput ümaramaks saada vaata või ma tahan oma mingi näiteks ülakeha treenida või et ma tahan omale selle liivakella nagu kuju treenida. Siis mulle sellised asjad ka meeldivad, et siis sa võtad seal mingi eesmärgi nagu. Minu käes osas küsimus siis. No. Millised olid sinu eelarvamused minust, kui Alex mainis mind, näitas või rääkis minust? Aleksandr oli nii excited ja siis ta oli nii tätu. Kui vana tõlt see oli siis? 15. Ma olin 16 saanud pär, nagu just. Ja oli ja üldiselt, kui ma nägin su pilte, siis ma mõtlesin, et no vabse mim. See ei tegelikult vaata, nagu minu arust sa kantsid nagu ainult sellised mingisuguseid. Ma ei tea, mu mälu pildis on, et sa kantsid ainult crop toppe ja roosasid riided nagu. Jah. Reaalselt. Ja siis ma vaatasin seda, et no vabse mim on ja siis ma mõtlesin nagu seda, et nagu Aleksander siin kerge loomuliselt natuke nagu maakas on ju. Et kuidas ta handlib ära sellise nagu nagu tibi vaata. Aga see oligi see, et nagu ma ei teadnud siis midagi sinu kohta, et Aleksander lihtsalt käis ja nagu näites pilti ja see nagu mingi ma üritan suhelda, aga ma nagu väga julge, temaga väga julge vaata ja siis see oli nagu nii, see algus oli nagu nii. Ma ei tea, kas sa oled rääkinud seda, kui lappes oli, et ei julgenud oma veel rääsid rääkida, te mingi lihtsalt kõndisite koos. Esimene mingi päev oli asjuke. Lõpus ütlesime tšau ja tegime kalja kõik. Ja siis rääkisid telefonis edasi. Kas te ütlesid, sa oled suvitajad näinud? See on täpselt nagu seal suvitajatest see noor paar, kes seal kokku sai. Spoiler alert, kes pole nagu käinud vaatama, see plaanib minna vaatama, aga see oli nagu täpselt see, et lihtsalt nagu näevast nagu ei julge mitte midagi öelda, siis ainult nagu saadad messengeri teel sõnumeid nagu. No esimene arvamus oleks, sest mul oli ka siuke tiss, et tal on pats. Tal oli pats, jah. Kaugelt nägin, siis ma olin nagu sõbrannale, et tiss, et tal on pats, vaata. Aa, jah, esimene mõnetan, jah. Ma ei ole pilte näinud, vaata, nagu enne. Aga vist ei olnudki pilte, instaat või oli, või? Ma ei tea. Ma ei tea.
päris ausalt, oota, minu instas oli ta kindlasti läbi käinud, sest et mina siis ju tegelesin nagu laulmisega aktiivselt ja siis mul oli insta ja ta oli minu instas minu suht tihti, sest et see oli ju see aeg, kui ma olin Loorega teie, noh, seal isa juures elasin, on ju. No siis, siis ta ju kogu aeg hängis minu ja Loorega. Et siis seal ta kindlasti ei olnud, aga tal ei pruukinud olla väga filter kokkuvõtte full mim, no. Seda ma arvasin, aga nagu seal oli see, et noh, ma ei tea, ma tahtsin lihtsalt Aleksandrile nagu olla toeks ja mingi, et oo täiega muidugi, võtta julgus kokku ja saa kokku ja võttu kästi läks. Jah, läks küll. Küsimus, mida huvitab väga paljused. On või? Kas sul on plaanis kunagi muusikaga uuesti tegeleda? Jaa, see huvitab täiega, täiega paljusid, aga vastus sellele on see, et tänasel päeval kindlasti mitte. Ja see ei ole üldse nagu... Ma mingi hetkeni mõtlesin, et võibolla see on minu jaoks ikkagi teema, aga vaata, minu arust on nagu see, et hästi paljud asja tegelikult niimoodi. Vähemalt, mis ma viimasel alal on avastanud, et kui sa näiteks mingisuguse spordiala nagu hülgad mõneks ajaks vaata, siis sa mõtled, et ma raudselt tulen selle juurde tagasi, et mulle nii meeldis seda teha. Ja siis, kui sa aastate pärast seda uuesti proovid, siis sa oled nagu mingi, tegelikult ei vaata. Et see aeg on möödas, et tegelikult sa nagu nii-öelda, et sa jätad nagu ukse praakile, aga tegelikult sa peaks selle ukse kinni lükkama. Et mul on nagu päris mitmed asjadega on just viimasel ajal selline tunne, et oli see jiu-jitsu on ju, kus ma mõtlesin, et ma ikka tahaks seda edasi teha. Ma läksin ühte trenni ja mul käis mingi klõks ära, et ma ei taha kakelda. Või olla mul sai nagu viha seest ta ei otsa vaata. Aga noh on ja tegelikult nagu selle ma kindlasti nagu laulan selles mõttes, et see kaamera seisab mu klaveri peal, mis on elutoas, et nagu see on keset elamist ja ma ikka nagu suht regulaarselt mängin seda. Tõttusäge oleks või? No. Kui sa teeksid mingi laulmisriilse, vaata. See oleks cool, jah. Ma ei ole teinud, kus üles, kule, aga ma olen, mulle mõte. Vahelduseks. Jah, sellepärast, et see ongi see, et ma nagu, ma ei ütle midagi laulmise vastu, mul ei ole mitte midagi, loomulikult see on nagu minu kõige suurem kirg üldse, mis mul on kunagi olnud, on ju. Aga ma ütlen, et seda kui tööd teha, ei. Sest ma täiesti rikkusin enda jaoks selle ära. Sest ma tegin seda täiesti nagu lõpuks kuidagi, mitte vastu võelselt, aga nagu... Et ma pidin iga keika vastu võtma, mis oli nagu, mis pakuti vaata ja neid nagu oli ka väga-väga ebameeldivaid keikasid ja nagu ma töötasin ennast suht üle ja tegin liiga palju neid nagu, noh, keika on siis kontsert või nagu esinemine on ju. Ja ma tegin nagu liiga palju neid lihtsalt ja siis ühesõnaga ma rikkusin enda jaoks selle nagu ära, et see on täiesti minu jaoks no go, et see, et mingid korraldajad võtavad suga ühendust ja siis mingi paned, ma ei tea, 2-45 minutilist setti kokku, üks on rahulikum, üks on tantsulka, noh, nagu full klassika ja siis seal mul käib nagu mingi, nagu to the core käib seest mingi jõnks läbi, et nagu ei, et ma ei taha rohkem. Mis Eesti lauljad sa ei salli üldse? Need on alati nii hirmus öelda, et äkki pärast näe. Ja kuigi nagu, see on nagu üldse ei salli, noh. Ma ei tea, kas te siis mõtlete... Ma kelle muusika ei meeldi. Jah, just ma nagu mõtlengi seda, et... Noh, ma ütlen, et seda, et ma nagu mõnda nagu lauda, et üldse ei salliks, seda kindlasti ei ole. Sellepärast, et ma ütleks, et muusika valdkonnas on kohutavalt sümpaatsed inimesed. Nad on ülikoostealtid, nad on ülisõbralikud, nagu minu esimene kontakt, elus esimene nagu... Ma arvan, et esimene inimene, nagu kuulus inimene, kellega ma nagu paar sõna vahetasin, oli Tanja Mihailova. Ja see oli niimoodi, et tema oli minemas lavale, ta võitiski tolle aastal muidu Eesti laulu. Tema oli lavale minemas ja mina seal mingi praadisin, on ju. Sest ma olin nii endast väljas, on ju. Ja hirmunud ja sõdru ta tuli lihtsalt ja oli nagu mingi, et oh, tšau, vaata. Et sa näed täiega hea välja ja nagu küll sul läheb hästi vaata ja nagu noh, see ja ma ei ole mitte midagi muud kohanud selles industriis, nagu see on lihtsalt nagu kõik on nii toredud olnud.
aga ma ei olnud ka nagu nii-öelda see A-klassi staar vaata. Ehk siis nagu, noh, ma ei tea, kuidas seal tegelikult on, et kui, et võib-olla seal on see konkurents nõme või on inimesed omavahel nõmedad, aga kui, noh, esinaga, ehk siis nagu inimeste mõttes nagu ei ole mitte kedagi. Mm-hmm. Keda ma oskaks nagu välja nagu tuua, kes mulle ei meeldiks, keda ma ei salliks, nagu kõik on ülitoredad. Aga keda, kelle puhul ma ütleks, et kelle muusika do not do them justice. Ehk siis nagu ei... et, see muusika, mida nad laulavad, see ei ole nagu nii kõva, kui on nende hääl põhimõtteliselt. See tunne on mul küll mõne muusikuga, näiteks nagu Koit Toome. Et noh, näiteks siis ta käis mingis selles saates vaata kunagi, kus ta pidi, mis sellise... Salalauda. Enne seda vaata, kunagi nagu ammu. See, kus nad pidid nagu teisi nagu neid järgi tegema. Nagu pidid teisi laujad järgi. Mis saade see oli? Ma ei tea. Oh my god! Oli su nägu kõlab tuttavalt? Oh my god, ma ei tea ühesõnaga. Küll teie teate, kes te vaatate, te olete nagu mingi mina tean, mis see on. Aga seal ta nagu laulis lihtsalt nagu nii, nagu kulda lihtsalt, nagu nii megalt. Ja siis tal on enda laulud, mis on nagu lihtsalt nii mingitel hetkedel lihtsalt nagu sa mõtled, et nagu miks sa ei näita oma häält vaata. Et see kõik läheb nagu nii ühte auku ja see ei ole see auk, kus ta peaks olema. Näite, aga samas jällegi tema viimane laul, ma arvan, et see on praegusel hetkel viimane, see ma tahan tagasi minna veel, siin ma meeletult igatsen. Ma ei ole ta laule vist kuulanud. See viimane laul, see on hea laul. See on väga hea laul. Ehk siis jällegi ei ole laulet, keda ma ei salliks, aga mõne lauli puhul ma näen, et ta võiks nagu natuke teistsuguseid laule laulda. Mm-hmm. Et nagu tal ei sobi need laulud, mis ta laulab. Võt! Ei saanudki nii juusid vastust, nagu oleks loodanud, on ju? Okei, siin on veel mahlaseid küsimusi. Kas ma ei tundu sinu jaoks liiga lapsik? What? See on nii haige teema ikka, nagu näiteks oleks ka nagu kaadrites tavaliselt, kui ma filmin teda, siis ta nagu on selline lõbus ja nagu, ma ei tea, lollitab natuke või nii. Mis on täiega tore? Siis kohe on nagu issand, ta on nii lapsik, et sa kasvatad kahte last. Tegelikult ka. Kui sõrjus ma ütleksid just nagu viimasel ajal ma näen nagu Aleksandrit väga vähe naermas. Üleüldse, in general nagu. Ja ta tuleb, ta on nagu oh, jõu, tšau, värikki särki, aga üldiselt nagu... Aga ta ongi lõbus inimene mingitel hetkedel ja kui on nagu siuke, noh, see tegelikult tema jaoks sisu loome on ju põhimõtteliselt meelelahutus. Tema ei tee seda tööna. Ehk siis tema jaoks, see ongi see hetk, et nagu ma istun maha ja mul on fun. Ja peabki olema fun või nagu, noh, see ei ole ju see hetk, et ma istun maha, hakkan poliitikast rääkima nagu. Mm-hmm. Noh, tema jaoks ei ole ju nii. Ehk siis... Ma olen aru saanud seda ka, et nagu mida, nagu need, kes ütlevad, mm-hmm. et mida nad mõtlevad sellega on see, et kui sa saad 18, et siis nagu ei tohi enam mingeid asju teha, vaata mingeid lõbuseid asju või lollitada või ma ei tea. See on sama nagu, et kui sa saad lapse, siis sa pead hakkama edaspidi kandma kottis dressipükse mm-hmm. ja mitte kunagi enam oma juukseid kammima ja laskuma oma näo käest ära, et see on umbes sama debiilne nagu aru saama asjadest, sellepärast, et mida vanemaks ma saan? Ma olen juba 26, ma olen vanur, eks ole? Näli, eks ole? Aga mida vanemaks ma saan seda rohkem, ma saan aru sellest, et kui lollid me olime, kui me arvasime nagu mingi 13, 14 ja 15 aastalt, arvasime, et 20-aastased inimesed on nagu mingi nagu täiega vanad vaata. Mm-hmm. Et neil on täiega, kõik on välja mõeldud ja värki. Ei, see ei ole nii. Et väga paljud inimesed mõtlevad välja, mis nad oma elus teha tahavad ja mis alale nad üldse spetsialiseeruda tahavad ja need asi mõtlevadki välja alles, ma ei tea, 30 pluss. No. See on täiesti okei, see peagi kohe alguses tead. Ma mõni teab, super, good for you, aga nagu tendents on see, et sa ei tea tegelikult. Mm-hmm. Aga et kas sina tundud mulle lapsik, siis mõtleks, et nagu sa pole mulle kunagi väga lapsik tundunud. Sellepärast, et pigem, kes on nagu võib-olla lapsikult nagu käitunud olen mina, sest ma olen hästi nagu energiline inimene. Uh-huh.
aga samal ajal ma nagu pidin hästi varakult kuidagi nagu jalad alla saama ja olema nagu täiskasvanu, ehk siis noh, umbes sama nagu Aleksandril. Kui on fun, siis on fun ja ma täiega lollitan. Aga kui ma vaja nagu olla... mul tahab täiega inglise keel vahele. Et kui on vaja olla nagu... täiesti lõpp. Et kui sul on vaja olla nagu... esinduslik, jah, presentable oli see, mis mul inglise keeles oli, et esinduslik on vaja olla, siis sa oled ja sa võtad oma nagu, noh, ennast kokku ja sa saad hakkama sellega, see ei ole üldse probleem, on ju. Aga sinu puhul on minu arust suht nagu terve aeg, mis ma olen siin teadnud, sa oled olnud üli tasakaalukas, üli rahulik, läbimõeldud, nagu sa ei isegi lollita väga. Mitte vähemalt minuga, ilmselt oleks iga lollitata aega, on ju. Väga palju. Aga noh, näiteks, et... asi, mida mina, noh, mulle täiega meeldib lollitada. Mulle meeldib mingi, veits mingi müksata ja mingit lolli nalja teha ja nii edasi, on ju. Aga näiteks Sofit ma olen näinud kõigi nende aastate jooksul võib-olla mingi kaks korda mingit sellest nagu, noh, mingit väikest kelmikat nalja tegemas. Eks siis nagu, kui ma mõtlen, et kes on lapsik inimene, siis Sofi on nagu viimane inimene, kes mul pähe tuleb. Plus veel see nagu lapsevanemaks saamine praegusel hetkel, siis seda ma näen küll, et see on megalt nagu... sind mitte tõsisemaks, aga sa oled tõsine koekond, aga sa oled on tõsine ja natuke pinges. Aga see on nagu minu arust sind nagu kuidagi veits avanud rohkem. Aga see on see, mis lapsevanemaks saamine teeb. Väga paljud on jäänud, et ma olen raseduse ja lapse saamisega nagu palju täiskasvanulikumus. Jah, muutunud ja... teissuusam. Oled küll, jah. Aga samal ajal ma ütleks, et võib-olla sa ei ole isegi nii palju muutunud, vaid et sa nüüd lihtsalt näitad rohkem välja seda, milline sa tegelikult oled. Aga kindlasti üks asi, mis on, kui sa saad lapsevanemaks, siis sul tekib see, et nagu sul tekib arusaamine, et sa pead seisma selle väikse inimese eest. Ja kui keegi nagu ka sinu pihta, siis mingit... sitte loobib, no, siis sa nagu kiiremini tegelikult võtad selle kaitsepositsiooni sisse. Et kui sa muidu võisid olla nagu, noh, rahulikum, siis nüüd ma näen, et praegu sellel hetkel sa võtad hästi kiiresti selle, et nagu Hakuna jortatas vaata, et tõmba tagasi vaata. Seda ma küll näen, jah. Nii, mis on sinu kõige suurem enesületus, mis sa enda elus teinud oled mugavussoonist väljas? No ma ütleks, et kogu mu elu on mugavustoonist väljas olnud mingitel hetkedel, et nagu ma olen ikka väga-väga palju teinud selliseid otsuseid ja asju oma elus, mis on nagu mind mugavustoonist välja viinud, et mulle lihtsalt ei meeldinudki väga mugavustoonis hängida. Et ma ütleks, et mugavustoonis olemine oli minu jaoks mitte mugavustoonis olemine. Et kui asi läks liiga turvaliseks, liiga loogiliseks ja liiga lihtsaks, näiteks nagu siis, kui ma Priiduga kohtusin, siis ma ütleks, et mul oli mingi aasta aega nagu väga-väga raske vaimselt. Sellepärast, et ma olin kogu aeg harjunud olema nagu selles ellujäämis moodis vaata. Et ma pean hakkama saama, ma pean, ma ei tea, no ongi, et ma pean toime tulema, on ju. Eks siis nagu, ma ütleks, et kõige keerulisem reaalselt nagu olukord minu jaoks oli see, et nagu sa ei pea midagi tegema. Sa võid nagu tee seda, mis sa tahad vaata. Ja see oli see, et nagu aga mida ma tahan nagu. Sest kogu aeg oli see, et sa pead ellu jääma. Vaata, seal ei olnud nagu küsimus, mida mina tahan. Nagu see on üks kõik, mida sina tahad. Ja. Aga mugavustoonist välja. Kindlasti on mugavustoonist välja igasugused spordiüritused. Näiteks nagu... issen jumal mõhandu maraton. 100 kilometrit aerutada. No. Ma ei tea, ma arvan, ma ei tee seda enam kunagi. Aga never say never. Aga selles mõttes fun oli ka, et tore seltskond oli ja nii. Siis mugavustsoonist välja kindlasti oli see... ta sporti... ma just mõtlen sport... muu väin. No, kaks nädalat merel. Ei, nädal. What the hell, see oli nii ammu, et ma ei mäleta. Kaks nädalat? Nädal? Nädal, jah, sest et nädal on võrdsulaagri, siis nädal on see, et too oli ka päris hull, aga too oli sellepärast hull, et noh, meil oli selline laev, et sellega oli hull. Aga ja siis noh, kindlasti on mugavustsoonist väljaastumine ka see, mis ma praegu teen, on, et ma treenin nagu oma elu esimeseks rattalaagriks.
Ja siis me plaanime minna nagu välismaale võistlusele ka pärast seda, et kõik see on mugavustsoonist välja astumine. Minu arust nagu elu iga üks peaks astuma oma mugavustsoonist välja nagu aegajalt, sellepärast vastasel juhul sa lihtsalt nagu mandud ära vaata. Et lihtsalt elad oma väikest elu kusagil väikses Eesti külakeses, sa oledki nagu depressiivsed Eesti väikelinnad. nagu lihtsalt mitte midagi ei muutu vaata, siis lihtsalt nagu vegeteerid on ju. Et kuidagi kulged või elad elu niimoodi mööda, et nagu lihtsalt sa ei pane tähelegi, et elu sai otsa. Et minu jaoks on võibolla algusest peale olnud nagu tähtis mälestusi luua vaata. Mm. Et mul oleks mille peale mõelda, kui ma olen vana ja enam ei jõua. Aga no ma räägin, mul on elus nii palju need asjad nagu Eesti laulule minemine. Ma olin 16 nagu. Jah. Et Eesti laulul 16 aastasena on ja. Ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Sa olid kõige noorem või olnud? Olin jah. Ega noorem ei saa küll. Nagu sa on reglamendid. Aga noh, Aafrikas abiellumine. Vähe on mugavustsoonist väljas või. Et noh, kõik, et seda on ikka nagu igal sammul tuleb ette, et selles mõttes õnneks ma olen leidnud omale nagu võrdse partneri, kes on täpselt samasuguse mentaliteediga, et elu on elamiseks ja meile nii sobib. Fire away. Mina tean selle vastust veits. No. Aga kas sa teeksid endale YouTube kanali? Ja see on väga, väga huvitav küsimus, sellepärast, et ma olen täiesti nagu mõelnud selle peale. Loomulikult, sest et mulle väga meeldib jutustada, mulle meeldib väga filmida. Noh, näiteks minu Instagrami feed on ju, no mitte feed, vaid see storyd on nagu kogu aega ainult rääkimine vaata. Eks siis tegelikult oleks kõige loogilisem see, kui ma teeks YouTube kanalin. Aga samal ajal ma tean seda, et selline elustiil nagu mul praegu on ehk, et kodune emme on ju. Ja nii edasi, see ei kesta kaua ja see saab ühel hetkel läbi ja siis ma nagu noh, kindlasti ei kavatse jääda koduseks, on ju. Et isegi kui see on nagu nii-öelda kodukontor või mis iganes, siis ikkagi nagu nii-öelda koormust tõstad, on ju. Ehk siis ma tean, et see vajuks soiku. Ja see on mõtetu. Minu arust on mõtetu nagu teha midagi, mis sa tead, et on määratud hukule nagu. Et sinna oma nagu energiat panustada, et sina oled seda nii palju aastaid teinud ja sa alustasid nagu mingis mõttes üli õigel ajal seda. Sa alustasid seda nagu juba kooli ajal oli nii või? Mm-mm. Ei, sa alustasid seda siis, kui sa olid, kolisid meie papsi poole, on ju? Või enne seda ja seal elves veel, on ju? Mm-hmm. No kaks aastat on mul näiteks praegune kanal olnud. Okei. Okay. No ühesõnaga, et aga minu arust sina alustasid nagu õigel ajal, et mina arvan isiklikult, et ma olen liiga vana, et seda alustada. või nagu, ma ei saa öelda, et nagu liiga vana, aga võibolla lihtsalt ongi see, et nagu ma tean, et mul seisavad sellised eluperioodid ees, et mul ei ole aega, et võtta nagu kaamera kätte ja filmida nagu jah. Mul on aega, et teha pilte ja klipsida ja toimetada ja, ja luua Instagrami sisu, aga see, et olla nagu kõigil platformidel, sest kui ma midagi teen, siis ma tahan seda teha nii-öelda consistently, et ma teen nagu seda järjepidevalt. Ja, et kui ma olen öelnud, et nädalas üks video, siis on nädalas üks video, ja, mitte ei ole see, et nagu kahe sekundi pärast see ei ole seda videot ja siis tegelikult su jälgid ei saa nagu usaldada seda. Ja. Et aga jah, muidu mingi reiside mõttes ma olen täiega mõelnud ka, et kuna meile väga meeldib reisida ja on nagu noh, treeningreisid ja siis on mingisugused lihtsalt puhkusereisid, on ju kuigi meie puhkusereis on ka treeningreisi enamasti, siis me lihtsalt matkame. Et kõige vähem sportlik reis, mis mul on olnud, oli meie Baby Moon, mis oli Seychellidele, sest et siis ma olin nagu super rase lihtsalt juba. See oli eelmisel talvel, no, siis oli väga ebasportlik reis, aga nagu üldiselt ikka on väga sportlik ja nagu neid tahaks vaata tegelikult dokumenteerida, sest tegelikult sa ei või, no, põhimõtteliselt ise endale teed videologi nagu. Mm-hmm. Et jah, su jälgi, et nagu vaatavad selle korra üle, aga tegelikult sa lood nagu endale selle mingisuguse arhiivi. No. Vahest on tore vaadata mingeid vanu videoid. No on, ja sa lähed tagasi, reaalselt saadki vaadata, et ah, vaata kui väike lukas siis oli või võis vaata, et siis meil ei olnud veel kokotki või mis iganes, et no tegelikult see on ise enda ajaloo salvestamine, et kui mul näiteks Instagrami vahepeal ei olnud, ma ei teinud põhimõtteliselt üldse pilti nagu. Mul oli lihtsalt nagu mingi telefonis kokku mingi 1000 pilti ja that's about it, nagu mitte midagi rohkem reaalselt. Ja nüüd mul oli lihtsalt mingi 15 000 pilti ja videot nagu. Päris palju. Yeah. Ma siin vahepeal kustutasin mingi 1500 pilti ära. No ma pean kustutama, aga ma ütlen ausalt, et praegu sel hetkel ma seda väga ei taha teha, sellepärast, et nagu ma küll nagu, noh, nii hull enam ei ole, aga ma ikkagi olen võrdlemisi nagu leinas vaata. Mm-hmm.
ja ma ei taha praegu veel kõiki neid pilte ja videosid nagu läbi käia. Millest tuli fotograafia huvi? Sest see on su jaoks võtta uus. Mul on ju see, mul on alati meeldinud ilusad pildid nagu. Selles mõttes ja kui sa oskad ise ilu luua, siis see on nagu väga-väga suur väärtus. Et mina nägin lihtsalt selles nagu ühel hetkel seda, et okei, noh, jah, meil on telefonid järjest parema kvaliteediga ja nii edasi, nii edasi, aga see ei ole isegi üldse võrreldav sellega, mis kvaliteeti sa nagu suudad kaameraga tegelikult luua, on ju. Ja... Aga mis sa nagu, kas sa nägid kuskil midagi või nagu kus see järsku tuli sult? Et nüüd, ma ütleks, kes mind kusjuures täiega inspireeris, mis on nagu, ma arvan, ma ei ole seda kusagi öelnud, on Iti. Sest, et... Ja, ilusad ja, ma leidsin tema Instagrami ja ma nagu sellel hetkel ei followed mitte ühtegi seda fotograafi. Ja ma leidsin tema selle Instagrami ja võibolla, mis mulle sealt nagu just meeldis või meelde ja ei oligi see, et noh, ta ei postitanud ju nii-öelda oma tööpilte. Ta ei postitanud vaata neid pilte, et noh, kuidas ta teisi fotografeerib ja pildistab, on ju, et noh, teistest inimestest pildid, vaid ta postitas ainult ise endast väga-väga häid pilte. Ja noh, võibolla see inspireeris mind kuidagi mingil määral. Noh, siis ma leidsin oma tolletkel vana tuttava nüüdseks sõbranna Annele üles, on ju, ehk siis aka Pätipikk. ja noh, nii see läks, on ju, et sa näed seda, et see on jumal äge ja võibolla nagu, mul oli nagu kunagi see, et ma arvasin, et pildistamine või fotograafia on hästi kuiv. Noh, et see on nagu nii kuiv ala, kui üldse olla saab, et noh, istud stuudios ja teed portree pilte, nagu ma arvasin, et see on umbes nii, on ju. Ma ei tea isegi, miks ma nii arvasin, aga kui ma nägin seda, et sa saad päriselt fotograafiat ju kasutada nagu siin seal igal pool üks kõik, kus sa käid, sa saad nagu üli ilusat kontenti luua, siis see nagu tõmbas mul täiega käima ja pluss veel see vaata, et nagu ma hakkasin Instagrami tegema nii. Ja kui ma Instagrami tegema hakkasin, siis ma võtsin kohe algusest peale selle nii, et ma ei tee seda lõpupärast või nagu, et ma ei tee seda nagu noh, natukene siit sealt nippet-näpet, ei, kui ma midagi teen, ma teen seda nagu järjepidevalt, on ju. Ja noh, pärast seda, ütleme, on vist kokku olnud äkki 2 päeva selle aasta jooksul, kus ei ole olnud storyt üleval nagu. Midagi on alati üleval olnud. Et noh, siin paar või 6 aega tagasi nüüd oli nagu esimene kord vaata. Ja siis ongi vaata see, et kui sa tahad nagu järjest kvaliteetsemat sisuga luua, siis tegelikult pead oskama mingil määral pildistada. See on nagu minust fakt. Et muidu vastasel juhul sa ainult käid nagu fotograafi juurde, et saada üldse ilusat kontenti nagu. Jah. Teil on vist tavalik see konto, on ju. Nagu, kui keegi nagu tahab follow, et teil ole privaatne, on ju. Räägi lapsepõlvest üks naljakas lugu, mis ajab sind kohe naerma. Just enne filmimist. Minu Brigitta ütles. Ma ütlesin, mis see lugu mulle kohe meelde tuli, sest selle nagu küsimuse see Sofi ütles mulle ette, sellepärast, et nagu ma siin ilmselt koha peal oleks nii, et nagu kui kaua ma elan tulen? Aga... Jää, täpselt. Aga... No esimene lugu, mis mulle meelde tuleb, loomulikult neid lugusid on mega palju, enamik nendest on nagu de facto sellised olukorrad, kus nagu keegi failib kuidagi. Nagu need on kõige naljakamad lood, kus mingi nagu täielik ämber juhtub, on ju. Aga see olukord konkreetselt oli niimoodi, et Aleksandril oli nagu kombeks kuidagi ringi uidata. Ma küsisin Aleksandri käest, kas ma tohin seda lugu rääkida. Aleksander oli nagu nendest lastest, kes siis jäid nagu isa juurde elama, oli tema nagu kõige väiksem ja siis ta oli jumala väike sellel ja siis põhimõtteliselt oli niimoodi, et isa kodus ehitati parasjagu siis seda kõrvalhoonet, mis on siis heliait nüüdseks ja siis seal oli nagu sõike, noh, tööd käisid ja värkis ärki ja noh, põhimõtteliselt fundament oli valatud ja siis oli, noh, seal on minust 2 auku on, et on noh, mingisugused noh, stiilis, ma ei tea, mingi tehnoruum või mis iganes on seal nagu augus on ja see oli selle kõrredi penoplastiga kinni kaetud. Aleksander jookseb mingi hullut, luurab on
astub penoplasti peale, peab sinna auku selili ja ta oli täpselt sama kiiresti, kui ta sinna auku hukkus tuli tegi saata august välja, sellepärast, et ta pole unult luures, hull spionaas käis. Ja siis, kui ta seda lugu rääkis, ma lihtsalt nagu pidin püksi tegema lihtsalt nagu, et nagu lihtsalt, nagu, kuidas sa saad nagu, ja see, et nagu, see, ma lihtsalt nagu nii hästi kujutan, et ta jooksib, siis nagu kukub, püüdsi tagasi, jooksib minema rutust, et mul on spioon. Mis sa edad, kui sa Ma olen tead, nüüd ütlesin, et see oli ju penoplasti või porolon, penoplast. See valge või? Jah. Penoplast just, jah. Et see oli ju penoplasti, aga oli kõik kinni kaetud, on ju. Ja siis auk oli nagu seal all vaatas, see ei tea seda. Aga no eks lugusid on nagu palju, et kuidas mina jäin mingi ronisin männipuu otsa, kedagi kodus ei olnud vanem õde vastutus mu eest, teda väga ei kottinud. Üleeltse meil on nagu kombeks saada õdede vendadega kokku vaadata teenete seal otsa alla nagu. Mul on hea meel, et sa ellu jäid. Me elasime üle selle lapsepõlve lihtsalt. Ja siis ronisin puu otsa ära ja alla enam ei saanud ja siis kõlkusin seal seni kaua kui niisa koju jõudis. Oh, fail. Mida arvate rinna implantaatidest ja ilukirurgiast? See on nii huvitav küsimus, see on nii intrigeeriv küsimus, kui amarad kõik lähevad leili selle küsimuse peale. Aga minu arvamus on see, et whatever floats your boat, kuidas iganes sulle meeldib ja mis teeb sind õnnelikuks. Mina isiklikult ei teeks endale näooppe, sest minu jaoks kuidagi see visuaal vaata see, et ma vaatan endale otsa ja midagi on muutunud. Ma kardan, et see võib olla nagu lihtsalt nii segadusse ajav. Huuliga ei teeks Vaata, selle koha pealt, see ei ole opp vaata, et fillerid ja need botox on nagu veits teine teema, aga samal ajal, noh, näiteks, mis mina olen mõelnud, et suure tõnusega mingi 40 pluss, ma arvan, et selle, mul tekib see, mul on see kurjuse korts vaata, see niimoodi kohe kurtsutud kulma ja siis see vahele tekib, kui mehel see on see nokk, aga naisena sa näed reaalselt nagu üli kuri välja nagu jällegi, Kui sulle meeldib nii, sa oled rahul, jumala eest, ole nagu, mitte keegi käse sul mingi fillerit või botoxit nagu süstida, on ju. Aga huulte suurendamise osas võib olla, aga jällegi me räägime siin 30 plus 40 plus mingist sellisest vanusest. Aga mis ma arvan nagu oppidest, siis ma arvan seda, et ma tean väga, väga paljusid. Edukaid, tarkasid, seksikaid, ilusaid, intelligentseid naisterahvaid, kes on endal näiteks rinnaopi lasknud teha. Lihtsalt keegi ei tea sellest. Ilmselgelt seda pole näha, on ju. Põhimõtteliselt tegelikult, kui sa oled võõras inimene, no, sa ei näe ju ja sa ei tea ju. Enamik inimesi ju tegelikult varjavad seda, et neil on nii-öelda väiksem rind või et no, midagi on seal nagu... No, nad varjavad seda, et nad kannavad nagu neid polstritega vaata. Aga ja siis nad teevad opi, siis nad ei kanna enam polstritega, siis nad kannavad siis tavalisi vaata. Ja tegelikult sa ei saa isegi vahest aru vaata. Et selle koha pealt mina küll ütlen, et pigem kui sa nagu siis vingud terve elu või oled nagu terve elu endast väljas või nagu pahane selle peale, milline sa välja näed, siis jumala eest kogu sa raha kokku ja mine tee see op ära. Et loomulikult elu jooksul sul muutub nagu rohkem... hakkab nagu suva asjadest. Noh, nagu sa oled ilmselt isega tähele pannud. Seda rohkem sul on üks kõik asjadest. Aga kui see asi siin veel 25 pluss või 30 pluss kummitab, siis mina ei näe mingit põhjust seda mitte teha. Et noh, sest näiteks rasedus ja imetamine kindlasti mõjutab rindade kuju, mõjutab rindade suurust ja nii edasi. Mõnel joppab. Ja nagu üldse ei mõjuta või siis pärast seda on natuke väiksemad, aga mõnel on nii, et ta alustab, ma ei tea, T-korviga ja pärast kolme last lõpetab A-korviga. No see vahe on nii drastiline tegelikult, et kui see sinu jaoks on see, et ma olen olnud selline, no, et ma sündisin sellisena, siis ma sain lapsed ja siis nüüd ma olen selline, siis jumala eest nagu. Et ma kindlasti ei poolda seda, et sa nagu oled terve elu siis õnnetu. Või varjad ennast mingil määral või umbes, ma ei tea, süüdistad lapsi, et nemad on sinu, ma ei tea, kõhu või rinnad ära rikkunud, et see on veel eriti nagu lappes. Ühesõnaga. Arvad hästi. Jah, aga mingisugused asemeni vaata. Seal on jällegi see, et kui sa ennast nii ära moondad vaata, et sa ise ka ennast ära ei tunne, siis see on nagu teine teema. See oli küll kiire vastus.
Jah. Nii. Ma kohe vaatan, mitu küsimust on jäänud. Üks, kaks. Kas ema Kati suhete minevik on mingil moel mõjutanud tema lapsi nendes suhetes? Noorent lapsed ja nii edasi. Mm-hmm. No ma selles mõttes arvan, et kindlasti meie vanemad ju mõjutavad meid. Ja et nende mingisugused otsused, ellu, suhtumise, et see, kuidas nad suhtuvad sinusse, mida nad, kuhu poole nad sind üritavad nagu suunata, ja see kindlasti räigelt mõjutab. Et ma just mingil hetkel Instagramis ütlesin, et, nagu, et minu ema on nagu maksimaalselt seda nagu meelt alati olnud, et noh, põhimõtteliselt, et oh, noorelt lapsed ja värkis järgi vaata. Uh-huh. Ja tegelikult ma nagu... Ma arvan, et väga suur põhjus, mis me nii noorelt lapsed sain, oligi see üldse. Et mu ema oli sellise suhtumisega, et oh, kõik lapsed kasvatame üles ja küll elu läheb edasi ja küll saab kõik koolid lõpetatud, aga tegelikult ta ise nagu väga vana ema ei ole selles mõttes. Et, noh, et selle koha pealt ma ütleks, et... Ma olen hästi nagu avameelne selle koha pealt vaata, et see minu arust on selline... silmakirjalik asi, mis inimesed teevad, kui nad ütlevad, et ah, saage lapsi, tehke lapsi, jumala eest, nagu vendras sae laudu vaata. Et, ja noh, loomulikult see on veiderin, et mul on nagu põhimõtteliselt 4 last, ja mul on nagu 2 bioloogilist lapsed ja 2 boonuslast. Ja. Uh-huh. Et kuidas ma niimoodi räägin, on, aga räägingi. Ja miks ma räägin niimoodi? Sellepärast, et minu lapsed ei teeks sellest lähtuvalt otsust liiga varakult lapsi saada, et nagu... Et ma olen nagu mingi, oh, lapsed on elu, ei, et see on kõige parem asi maailmas, nagu täiega saa lapsi. Nii, sul pole kodu, sul pole tööd, sul pole mitte midagi nagu. Noh, mm-hmm. mida sa pakud sellele lapsele vaata? Sina vastutad selle väikse inimese eest. Ja kui noh, see inimene, kes sulle seda nõu annab, on ju, ta kas ei osale su elus üldse, on ju, või ta ei ole see, kes tuleb su last hoidma, on ju. Mm-hmm. On see siis sõbranna, vanaema, tädi, kes iganes vahet ei ole. Et tegelikult nagu... Minust on see vastutus tundetu. Ja. Aga kindlasti jah, see on mõjutunud. Et mina arvan, et mina sain Loore nii vara, saingi selle pärast. Aga ma ei kahetse nagu midagi. Lihtsalt väga raske oli. Oleks võinud palju lihtsam olla. Kuidas kirjeldaksime mõlemad oma esimest sünnitust? Ma ei ole nii vast nagu... Erinevad. Erinevad, jah. No mina kirjeldaks, no kui ma nüüd tagantjärgi mõtlen, siis mm-hmm. see oli päris... Võta. Nagu veits oli nagu raske see, et ma pressisin 2 tundi 22 minutit. Ma vaatasin hiljem järgi. See tundus palju lühema aeg kuidagi. Ma arvan, et mina pressisin esimesel korral ka mingi pea 2 tundi. Ja siis ma empsimestas, et tiss on nii kaua, sest ta on nagu kõik lapsed vaata mingi... Ma ei tea, vähem kui poole tunniga ära pressid. Mm-hmm. Ja siis, jah. No see on spinning babies teema 100%, et mis asendis su laps on. Et mm-hmm. kui laps ei ole nii-öelda selles õiges asendis, millest tegelikult räägitakse üli vähe, kahjuks, sest peaks palju rohkem rääkima. Lõpus ma isegi tean, mis asendist oli, aga 32. nädalal oli ta peaga. Kumba pidi see valet pidi on nüüd? Öeldakse, et sunny side up on nagu raskem pressida ja raskem nagu sunny side up tähendab seda, et nii-öelda kui ta tuleb, et siis ta nagu nägu on, et ta vaatab otsa arstile vaata. Ehk siis, et nägu on nagu üles poole. Ma oleks võib küsida, äkki sellepärast ma pressisin nii kaua. Üldiselt ma ütleks, et mu sünnitus oli ilus mm-hmm. ja kerge. Sest nagu ma arvasin reaalselt, et ma lasen need epiduraalid asjad teha värki särke. Kõik maailma asjad. Ainult see väike, see, mis on see... Emakakaelusüst. Ja see on nagu tegelikult väga, väga nagu vähe nagu sekkuv. Ja see on nagu... See oli ainult 15 minutit toimus. Jah, aga see oli see, mis mina tahtsin, mõtlesin nagu teisel korral, et ma ütlesin nagu, et see on nagu ainus asi, mida mina tahaks, kui ma üldse midagi tahan. Aga minu esimene kord oli lõppes hei. Ma sünnitsin ikka mingi, oligi pea 3 ööpäeva või. Et, kas olid nagu haigus need kõik päevad? Uh-uh. Aga mul tulid veed 4. hommikul ja hospitaliseeriti mind... Ai, ma peaaegu olin, jah. 4. hommikul, varahommikul tulid veed, 4. õhtuks ma olin haiglas. Ja laps sündis nagu 6. Mul oleks ka nii risama mitu päeva, yeah. aga ma ei teadnud, et see nagu... Et see ongi lootevedelik. Mm-hmm. Aga siis, jah, aga noh, mul ikka oleks selles mõttes nagu, et kõik epiduraalid ja... see episotoomia ja kõik.
et jah, et mul oli nagu väga raske, aga samal ajal ma nagu ka ei valmistanud päris niimoodi ette sünnituseks nagu võiks valmistada, ehk siis nagu mingi jalutamised ja nagu joogad ja, ja nagu kõik need asjad, mis ma Sandraga tegin, nagu ma tundsin ise füüsiliselt, et Sandrat sünnitades mul oli laps nagu täiesti õiges positsioonis, sellest lähtuvalt oli see tegelikult nagu see, et tema oleks tund palju kiiremini välja, aga mina hoidsin pressi tagasi sellepärast, et noh, minu kõige suurem hirm oli see, et ma rebenen, ja. Ja siis ma võtsin nagu tagasi täega seda ja võtta heli raske, see oli väga raske, aga ma jäin terveks. Et tegelikult nagu esimesel korral mul ju nagu reaalselt lõigati ja mind õmmeldi pärast mingi poolteist tundi, et no see, no, see on suht hardcore kogemus, ma räägin, mul oli nagu täiesti nagu trauma sellest ja sellepärast ma võtsingi seda nii, et nagu never again, ma arvasin, et ma mitte iialgi enam ühtegi last ei näha ja see sünnitamise pärast juba. Aga vaata see pressi tagasi hoidmine, sa, noh siis kui ma rasa olin, siis sa seletasid, vaata mis tunne see on ja siis noh, ma ei oskanud ette kujutada, okei, noh, proovin ette kujutada, aga siis nagu kui sa päriselt nagu ise sünnitad ja siis toob press peale, siis sa nagu, kus sa seda tagasi hoiad? Saad aru, on nagu... et see, nagu, see kõlab nagu võimatu missioon, nagu, kuidas sa hoiad seda tagasi, ma üritsin sulle seda seletada tol korral niimoodi, et kui sa juba oksendama hakkad, siis nüüd, et see on umbes sama hea, et hoia seda oksed tagasi nüüd. Tood pressi tagasi on ja tundub hullam. Jah, aga, no, aga mul ei tule ühtegi nagu reaalselt, mis see nagu peale pressi, mis oleks nii hull, ja, sest et see nagu reaalselt tuleb nagu, see tuleb nagu, lihtsalt nagu, nagu kõik tuleb nagu, see on nagu nii, nagu seal, noh, täiesti loomaks lähed minu arust. Siis ma vaatasin, mis siin liigub, ma olin ise peeglis nagu. Kõik või? Tai. Aga me saime ennast ilusaks päevaks, siis... Hakkame edasi toimetama ja näeme teiega järgmine kord ja kindlasti Brigittat te näete veel umbes kuu pärast. Ja Hispaanias raudselt midagi koos hängima. Oi, ja. Su laps rõkkas. Tere! Õige ajal saime valmis. Nii et näeme järgmine kord järgmises videos. Tšau! Tadaa!